الفضيلة حضرة مصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وآل بيته الكرام وصحابته وقرابته لرسول الله أجمعين والأرواح جميع الأولياء والشهداء والصالحين لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi faqqaha fid din. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Faqad qala Allah subhanahu minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة. وقال حبيبنا صلى الله عليه وسلم: ما جعل الله وليا إلا على السخاء وحسن الخلق. وقال أيضا: حصنوا أموالكم بالصدقة، أو كما قاله صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah, kembali kita di subuh yang mulia ini, di subuh Jumat yang berbahagia ini, banyak-banyak bersyukur ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas diberikannya taufik dan hidayah, diberikannya umur, diberikannya kesehatan, diberikannya waktu luang kepada kita semuanya, sehingga dengan nikmat-nikmat yang kita sebutkan tadi, kita bisa kembali melaksanakan apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang diwajibkan kepada kita semua, dan modal keselamatan kita dunia wal akhirah, yaitu kita diberikan kesempatan untuk menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala, melaksanakan sembahyang subuh, disertai lagi dengan berjamaah di masjid yang kita cintai, Masjid Babur Rahmah ini. Harapan-harapan kita selalu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan ibadah-ibadah kita ini selalu diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi amalan, simpanan, keselamatan kita di dunia sampai ke akhirat, dan menjadi modal kita untuk dimasukkan Allah ke dalam surganya. Amin, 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 ya rabbal alamin. Hadirin jamaah salat subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian kita kembali menyambung pelajaran kita membaca kitab Al-Mawa'izul Usfuriyah sampai kepada i'lam anna fis sadaqati sab'u khisalin. Awwaluha anna sadaqata tafukku raqabatak. Qala an-Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna sadaqata latadfa'u sab'ina baban minal bala. Wasani annaha tabibu, ila akhir riwayat. Ujar sidin, i'lam, ketahuilah olehmu bahwasanya di dalam bersedekah itu ada tujuh perkara. Keuntungan-keuntungan di dalam kita beimpak atau bersedekah atau memberikan sebahagian daripada harta Al-Alim Al-Allamah Sayyid Syekh Muhammad bin Abi Bakar Al-Masyhur di Usfuri menyebutkan ya sidin tujuh nang nyata dibari oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala lawan urang nang katuju basadakah. Awwaluha, nang partama jar sidin, anna sadaqata tafukku raqabata. Bahwasanya sadakah itu akan melepaskan bahu engkau daripada api neraka. Disebut bahu maksudnya awak saawakan. Artinya bahu wara pang ya lah. Artinya bahu ini ya awak. Ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, jar Nabi kita, ainani, dua mata nang kada bakal disentuh api neraka, ainun harasat fi sabilillah wa ainun bakat min khasyatillah. Dua mata nang kada bakal disentuh oleh api neraka. Pertama, mata nang bajaga malam di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mata nang kada baguguringan manjagai pasukan perang supaya kawan selamat, kawan biar ha guringan, tapi selamat inya. Bahari tu ya Allah. Nah, kalau nang kita kiaskan, mun handak dikiaskan nang wahini, nang buhan jaga malam, jaga malam, ya kan, nang sehingga napa ngarannya nyaman, kadada maling, kadada perampok, kadada urang zalim macam-macam ya. Karena ada urang nang bajaga-jaga, mudah-mudahan itu termasuk juga nang akan diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ainun bakat min khasyatillah, dan dua mata jar Nabi, dan mata nang menangis karena Allah. Nah, ini kan disebut mata. Jadi mata ini bukan matanya haja nang masuk surga, tapi maksudnya mata ini membawa awaknya kena. Membawa saawakan kena masuk surga. Sama lawan ini jua jar Nabi kita, ujar ulama, an bahu engkau daripada, artinya insya Allah. Kalau Nabi nang manyabutakan, bukan insya Allah lagi sudah. Pasti dan pasti sudah urang tu kada bakalan masuk neraka. Kenapa ya? Karena membebaskan daripada api neraka. Yang mana ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna sadaqata la tadfa'u sab'ina baban minal bala." Nah, bab-babnya ini kan memang bab sedekah. Mulai nang beberapa minggu yang lalu kita menyebutkan tentang kisah Sayyiduna Ali nang basedekah, kemudian pulang napa ngarannya ucapan-ucapan sedekah, kemudian yang disampaikan oleh guru kita Ustadz Fahuraji semalam pun juga kisah sedekah jua. Nah, dan bulan urang Zulhijjah nang ini bulan urang basedekah. Urang bakurban ya Allah, basedekah ngarannya. Papai ka mana-mana sampai sakampungan nyaman urang makan daging tarasai barataan ya Allah, walaupun kada bakurban pun, kurban perasaan barang. Walaupun kada bakurban pun apa ya dapat aja tarasai jua. An baniat kita, baniat insya Allah nyamannya baduit, nyamannya urang ni nah baisi rajaki tapi kada pamalar, nukar sapinya tarasa jua barataan. Nah, nyata dahulu kita, kalau di wilayah masigit ni bubuhan nang jiran-jiran masigit ni dapat aja, dapat aja tu, munnya kada dapat jua saikung dua ikung aja paling. Nang kada suah kalihatan jua urangnya. Waduh, dapat guru aja. Anu, di mana rumah pian? Di belakang anu tu aja. Nah, jaku sampai ya biasanya ka situ, cuma pian kada ada di rumah, kalau ada ya di rumah. Laki pian ka masigit lah. Ya, disuah pang ja turun. Nah, ya, kaya apa buhannya kenal tu, namunnya mau haja ka masigit, biar di susubarang jalan haja dapat haja kadang-kadang ya lah. Alhamdulillah ta ya lah, alhamdulillah ta. Amunnya nang misalnya kada sampai jua, bakumpulan ai. Tahun kina bakumpulan. Batujuh nah, ya Allah, batujuh. Banyak haja nang nyaman-nyaman haja tu jua Tuhan. Cuma ya tadi ngaran basadakah nih pian ngalih jua nih mambuka hati nih, nah, mamulainya tuh nah. Tapi kalau sudah tamulai, nyaman aja. Kayak kita nih latihan-latihannya ya cilingan nih latihan basadakah ngarannya. Latihan nah sedikit berarti barang aja 1.000 kah, 5.000 kah misalnya. Nah, kalau sudah terbiasa nang itu kada nyaman ujar hati jua, ayo ikam jua, pian baduit kalo, ikam baduit kalo jar, ujar hati nih mambisiki nih, bisikan nang bagus. Oh, umpat sikung jar. Nah, jadi yang sudah. Ya lah, nah, mudah nang kaya itu tah. Kan jadi ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna sadaqata la tadfa'u sab'ina baban minal bala." Sesungguhnya sadakah itu, ujar Nabi, la tadfa'u, sungguh menolak, sab'ina baban minal bala, 70 pintu daripada bala. Bala itu sudah jadi bahasa kita sudah, ya Allah. Bala, ya, maksudnya karena bala menajar. Padahal bala itu bahasa Arab. Bala itu bahasa urang, lain bahasa kita. Bahasa kitanya bencana. Cuma bala ini jadi kita ya sudah, ya, kena bala pulang ya. Bala bencana, jangan keduanya. Padahal bala itu ya bencana, bencana itu ya bala ngarannya. Ya lah, nah, jadi urang nang basadakah itu, jar Nabi kita, sedekah itu sungguh, arti sungguh ni bujuran, menolak inya 70 bala. 70 pintu daripada bala. Nah, makanya ya tadi, 70 nih itu macam-macam aja nih. Ya lah, nang kada nyaman, nang kada nyaman tah. Nang bala, nang pacang manyakiti hati kita, manyakiti awak kita, manyakiti keluarga kita, nang maulah kita menangis, nang maulah kita berpikiran, bala jua. Minimal ujar ulama, bahkan ada Nabi memadahakan, bala itu al-ham, ham itu duka cita. Galau jar urang wahini. Itu bala jua ngintu, tahu lah. Al-hammu, duka cita. Apa aja kok istilah ini beduit jaka aja. Pikiran kita nih nang anak mudanya napa ya, nang akan maulah hati kita nih sasak. Itu ngarannya adalah bala jua tuh paling kurang sudah. Nah, bejualan misalnya adalah, nah, bejual es misalnya, nah, harinya pina muru ih jar. Kemana membawa hujan kah, di kadak aja. Itu bala jua itu sudah. Amun kita tuh lah ada ya tadi kadang-kadang handak tulak, anu kayapa ya, selamat jaka ka situ kayapa. Nah, itu bala ngarannya itu, itu paling kurang bala itu. Al-ham, ham itu jadi kita duka cita, penyakit ada di hati nang ini, rasa-rasa maulah kita ini ragu-ragu. Al-ham itu ngarannya, minimal itu dibuangi Tuhan, dibuangi oleh Allah Ta'ala. Jadi kita tuh keyakinan hidup tuh ada bila kita bersedekah. Masalah inya terjadi-terjadi itu kaina urusan beliau. Yang penting kita kada ada cita, kada ada ragu-ragunya tuh nah. Kada mau sia ini, sia kada anu lah, kada kaya, kada apa lah ka sana lah. Bahkan urusan gen jan itu bala jua itu ngarannya. Minimal bala itu nang kaya itu ujar ulama. 70 macam, kada tahu kita nang bala nang ganal kah nang halus kah. Apabila kita itu bersedekah, dihindarakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, makanya kita tulak, misalnya musafir, ya kan, berjalan ke mana kah, mudik kah, ke mana kah, nah, siapakan ha. Harga ada 2.000-an behurup, misalnya 50.000, 100.000. Bah, melewati Martapura tuh ada sudah, mulai sini sampai ke Banjarbaru udah ada pang lah. Ada orang nang wakafnya ji, nah, alhamdulillah, timbai duitnya, timbai urangnya, jar. 5.000 kah, 100 kah, 2.000 kah aja. 100 rupiah kah terima urang jua. Teng ja bebunyi. Parak talanjah mutur nang maambil hanya 500. Ada apa-apa jua nanti ya lah. Yang artinya kita handak salamat nah ini teh. Salah handak salamat kita kenapa ya? Karena bala. Kalau terjadi rahat kita handak ke Hulu Sungai kah, handak ke Barabai kah, handak ke Paringin kah, handak ke Tanjung Samarinda kah, macam-macam aja di jalan nih, mangantuk lah kita, kelapahan lah awak urang lah. Napa ngarannya nih nang kada barem, urang lah nang ya, macam-macam eh. Itu kada kawa diduga-duga. Itu kada tahu kita itu takdir kita nih baik kah kada kah. Nah, caranya di antara menolaknya nih inilah. Nah, as-sadaqatu tadfa'ul bala ujar Nabi. Sadaqah itu menolak bala. Nah, wakafnya aja, alhamdulillah. Jadi kita berterima kasih itu lah. Berterima kasih lawan orang-orang nang maambilakan barang kita tuh nah, nang maulah kita selamat. Nah, kadang-kadang kita malah, wah, wakaf tarus mulai bahari sudah aja. Aduh, nah, napa diulah-ulah gitu jar. Masigit saling baikan nih jua aja. Padahal itu tuh tampulu ada. Kalau ulama salafus saleh bahari itu bila ada orang nang datang ke rumah, bila ada orang nang minta macam-macam tuh, alhamdulillah ada nang membawakan barangku nah dahulu. Nah, itu cuma yang ngaran penyakit manusia nih ada ngarannya bakhil. Bakhil tuh bahasa Banjarnya ingken, pemalar tuh ada pasti sudah. Nah, cuma ya ini gunanya ilmu nih lah. Gunanya majlis ilmu, gunanya kita duduk berpengajian nih, itu kaina dibuangi Tuhan. Bakhil tuh dibuangi Tuhan. Bila urang tuh lah, urang sugih nih mau duduk di majelis ilmu, mau duduk ke masigit, mau hadir pengajian macam-macam, insya Allah nya kada pamalar lagi sudah. Karena Tuhan membuangi itu, inya mendangar pahala-pahalanya nih nah. Kada sayang nang sampai nang jurang napa ngarannya, banyu aja kada titik diganggam itu kada kayak itu lagi sudah. Mungkin dahulu-dahulunya bisa ai nah, pisit banar bila nang bini handak menyumbang, menjeling nang laki, apa tuh? Duit kah tu jar. Dia anu ada urang tu nah di luar minta gasan maulitan. Kunci dusa gin dibuka aja. Ada dikit aja banyak. Sedikit gin duit tahulah aja. Bari 50.000 kada jadi, angsul 29. Nah, wahini imbah sudah turun pengajian, umpat majelis, umpat guru si anu, Habib si anu, si anu, si anu, si anu, si anu, insya Allah jadi donatur sudah. Jadi nang tukang cukupakan acara sudah. Nah, nyaman banar sudah. Nah, itu tuh manfaat ilmu tuh di antaranya nih dibuang Tuhan hati nang bakhil, hati nang pamalar tuh ampih. Siapa nang kada sayang lawan duit ya Allah, apalagi bacari lapah banar seharian kadang-kadang. Nang di apa nang kita cariakan anak bini, ongkos listrik, bayar ini, ada barataan ha. Cuma nang kaya itu tuh kada diulah Tuhan pikiran. Ham tuh nah dibuangi Tuhan, hamun tadi dukacita, masalah-masalah kaya misalnya kita ke rumah sakit, misalnya ini, itu kalau nih, namun Tuhan menjagakan selamat aja kita. Kaya apa caranya supaya selamat? Buat ha situ tuh nah, bawa hali 5.000, bawa ha situ nah. Hah? Bala tuh nah dihindarakan Tuhan. Alhamdulillah, bulik ya Allah selamat kita melihat urang nah, motor lah rusak, ada nang tajungkang lah di jalan, ada rabah lah ini. Alhamdulillah. Barakah tuh di barakah di mana ada tahu kita. Mungkin barakah kita bersedekah, mungkin barakah kita silaturahim, mungkin kita barakah nang paling kada sedekah tuh paling kurang apa ya? Senyum barang, pengurihingan. Ini muha minta kulibi tarus. Alih banar ya Allah, tapi ini ada jua pang muha urang tuh dasar kaya itu sudah. Dikurihingi kan kaya itu. Dasar kaya itu jar nang bini, aku nih beumuran lawan lakiku terus takurihing sidin. Dasar kaya itu muhanya sudah jar. Takurihing jar nang kaya takulibi sudah. Dasar kaya itu sudah jar. Nah, itu kada kawa lagi tuh ajal ngarannya. Kalau ajal tuh lah dasar dari sananya jar. Nah, dari sananya sudah ulahannya kaya itu sudah ya lah. Salaman. Kita ini kan sambil bersalaman, nah, long senyum. Ada juga. Ya lo apa? Ada. Kandal muha. Dasar kaya itu sudah. Pokoknya menurut pian sidin tuh pengurihingan kada? Aku sudah kurihingi sidin jar. Nah, pian pang dasar muha sidin kaya itu sudah jar. Kada kawa ai kita nang kaya itu sudah ya lah. Kada kawa pada sidin tuh penyumbang banar tuh urangnya, pesedekah banar sudah. Cuma ya dasar kaya itu sudah. Nah, jadi paling kada nang kita nang tahu ilmunya nih lah. Nah, senyum barang biar terserah urang apa dah kalau takulibi kenapa kah. Yang penting senyum dulu. Kita lah ketemu di jalan. Assalamualaikum. Nah, sedekah itu sudah. Tapi jangan jua nang sugih-sugih senyum-senyum wara sekalinya ya lah. Pihan makanan kita. Jadi lagi senyum gan guru sedekah jua sudah aja. Tuh senyum takana kada berduit aja. Takana ada rezeki kadanya senyum-senyum wara apa. Dasar duitnya jua ai. Nah, istilahnya tuh ya lah. Nah, jadi 70 Tuhan menghindarakan bala tuh kita. Maka kita ini kada tahan kena bala sudah. Kita ini manusia nang kada sabar, nang kada tahan kena uji, nang handak bahagia tarus. Ya Allah, kita ini handak bahagia tarus. Kalau barataan, nah, ini mulai subuh nih bangun guring nih lah. Lalu sembahyang subuh, alhamdulillah. Ini hari ini kada apa-apa nih. Ini kita kada tahu imbah turun ke masjid, napa kejadian kita. Kada nang tahunya. Telepon kada membawa, datang bukah bini, anu abahnya, anu, nah, iya am sudah. Bala ngaran ini tuh. Nah, supaya kita ini aman-aman tarus tuh ya Allah, nyaman, ha sumalam nyaman, mulai nah, alhamdulillah ija ulun ya, alhamdulillah kada suah terasa nang hati sakit tuh jarang kita terjadi. Nah, cuma jangan jua pang dipadahkan misalnya urang nang kena ujian nang itu kada bersedekah, kada jua. Itu sudah gugur kananya sudah, itu sudah kada kawa dihindarinya. Inya ujar Nabi kita, ujar dalam kitab tauhid itulah napa ngarannya? Takdir tuh dua, takdir mubram ada muallak ngarannya. Mubram tuh nang kada kawa dihapus-hapus. Mualaf tuh masih nang tergantung inya, bilanya raju katuju sembahyang, bilanya katuju bersedekah, bilanya katuju silaturahim. Kada jadi, ada nang kaya itu. Tapi ada jua takdir nang ini, nang sudah diketuk, tak, dah. Pokoknya inya ini. Nah, cuma kita kada tahu. Takdir itu Tuhan aja nang tahu. Yang lah, takdir itu artinya keputusan nang kita lagi belum lahir nih lah, sudah diketuk oleh Allah Ta'ala, tok, tok, tok. Itu sudah, nah, tanda tangan sudah kita sudah, dan kita pun tanda tangan jua di alam roh bahari itu. Nah, itu ada nang kada kawa diubah, cuma kita kada tahu nang mana nang kada kawa diubah tuh. Pina manyambati banar nang di higa rumah, ya Allah, sakalinya harus jadi bini saurang. Hingus tajulur lah hati jar. Hakun wan ngintu jar, hirang tu jar. Jar nang binian yang lah, jar hakun aku, tus, jar buludah. Imbah inya wahini jaga toko, macam-macam, bakarudung, Aliyah, sudah lalu di higa rumah. Maksudnya itu siapa tuh lih jar? Kan handak. Bahari jar pian, ingat lah jar pian, bahari nang manyambati ulun bahingusannya. Kada tahu takdirnya bini saurang sakalinya nintu. Itu kada tuh, nang itu ngarannya mualaf, itu ngarannya apa ya? Mubram ngarannya. Nah, masalah rajaki, takdir jua kada tahu kita apa nih habis turun dan sembahyang subuh nih. Harapan kita datang ke rumah, ya Allah, nyaman, bini sehat, anak bangunan sudah, bayangan sudahnya sudah. Kemudian kada jadi apa-apa, harta kita aman sudah. Nah, itu bala itu ngaran hakun dapat bala nih. Jadi usaha nang diadakan oleh agama kita, oleh syariat kita supaya kada kana bala nih. Di antaranya basadakah. 70 pulang. 70 bala pulang. Kan kita ini kada siap sakit hati, menangis. Itu bala ngarannya, kita takutan kita nih. Anu pulang guru aja di rumah, di belakang handak ke rumah. Bini sudah bakancang pinggang sudah nah. Jangan masuk. Ya. Bala jua ngitu ngarannya. Rencana nang makan ke rumah ya Allah, harau jadi masak surang ya. Bala jua ngitu. Anak kah bah, duit bah. Bila kada bari, was pian ya. Mancam anak misalnya, bala jua ngitu ngarannya. Biar sugih pian mun anak nang pina nang kaya itu bakurus. Urang kada kawa mangurusi ya, ama-ama pada mangurusi awak kita, anak bisa mangurusi. Tapaluh subuh baasi ya, tapaluh masih. Tuh lah hati jatuh pikiran tuh. Ya, kada tanang duduk nah. Nah, itu bala ngitu ngarannya kita. Napa nih anu ada masalah tuh. Nah, jadi makanya kita bila nang ada nang artinya napa ya, ada nang sumbangan-sumbangan, ada urang mambawaakan supaya kita terhindar bala tuh pas saja tuh. Ya Allah, jangan nang tiap hari jar, tiap hari datang ini jar. Nah, jangan dulu nanti ya Allah, ya ada rezeki buat ikhlas pulang. Ikhlas tuh artinya kita kada basambat-sambat tuh, ikhlas tuh lapang hati sudah. Satu. Nah, kemudian nang kedua, tujuh tadi ya lah. Ada nginya dulu tuh sampai tujuh nih, belum mah mati sudah mati TV-nya, belum mati jamnya di TV itu, TV-nya mati nih, tahu lah jam 7. Wasani annaha tabibuka. Yang kedua, sedekah itu ujar ulama tabib. Tabib, tabib tuh bahasanya dokter. Dokter angkau, pangobat angkau. Jadi nang kita ini kan perlu tabib, perlu dokter, perlu obat. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, dalilnya nih bahwasanya sedekah itu jadi obat. Dawu mardakum bis sadaqati, jar Nabi. Obati sakit angkau itu dengan sedekah. Nah, makanya jadi bila urang pina gegaringan tuh lalu wae. Ya lah lalu wae anu bawakan duitku aja sumbangakan ke masjid ya sudah garing dah. Nah, tapi ya kayak itu pang hadisnya Nabi memadahkan dawu mardakum. Obati jar Nabi penyakit angkau tuh dengan sedekah. Nah, sarahan apa nang kita kawa. Sedekah ini kada masih duit, ya anggota, awak, ilmu, sedekah jua, suara, sedekah jua, tenaga, sedekah jua. Napa nang kawa kita beriakan, nang kada kawa, nang kawa kita kaluarakan. Baniat di hati, mudahan aku ni ampih garing, mudahan aku sehat, mudahan penyakit dibuangi Tuhan, ya. Karena Nabi memadah kayak itu. Usaha jua ngarannya, karena garing sehat itu adalah takdir, takdir Allah Ta'ala. Jadi kita kada tahu kita nih pina sehat ya Allah. Bila bahinak babunyi dada. Kaya nang urang bamasak tuh di dada sini babunyi, manggurak sudah. Kaya urang mangaruh. Apa yul panyakit napa? Jar kadada baanu lagi nah jar. Nah, yang nah, jadi kita maubatinya nah itu telah kita buat sedekah kita. Nang beilmu dengan ilmu, kalau kita nang beilmu, semua nang kita gawi, nang kita kerjakan tuh niatakan handak sehat, ya Allah, handak supaya aman barataan. Nah, jadi, bah, mun baubat pian ka rumah sakit, masuk ja, balum baubat lagi, bayar sudah. Mun kada pasti, dah hakun maubatinya. Ya lah, nah, jadi ubat nang nyata ini mardakum. Apalagi kita sudah ada bisi begaduhan panyakit nih. Kita nih bisi begaduhan panyakit ngaran jantung ada sudah, ginjal ada misalnya, gula darah ada misalnya. Nah, apalagi nang di dalam nih paru-paru ulun guru ai nah. Kamu lagi bernapas bukah-bukah nih, munga capat. Nah, itu banyaki bersedekah aja. Mudah-mudahan panjang umur ya lah. Mudahan panjang umur. Ada baisi panjang, apalagi kita mun mati, apalagi ya jauh Ustaz Haji semalam tuh. Urang mati nang itu inya permintaannya sebuting aja, handak bersedekah. Karenanya handak, karenanya melihat balasannya tuh nah ada. Jaka tahu sedekah, jaka arwah, jaka hidup, jakanya ada lagi sudah. Mati sudah kita sudah. Nah, 60 ada. Nyaman banar kita handak bersedekah tuh nyaman banar. Ada saban, saban dikira subuh aja, soalnya maghrib ada jua lewat. Kadang-kadang isya ada jua. Nah, itu kan peluang nang kada sawat maghrib tadi isya, ini anu subuh. Kadang-kadang ada nang namanya tergantung nang urang nang di situ pang pinanya tuh leh. Sebelah kanan nih, bila pina nemu brek ya unjuknya cilingan takaluar barataan misalnya. Nah, kita ada, nah, mudahan sehat nah. Nah, nang di higa jangan tapi cangang-cangang maitihi berapa buat jar. Dosa itu tuh. Artinya masing-masing aja tuh saya sakuat kekuatan kita tuh ikhlas kita tuh kada tergantung urang tuh ya Allah. Kada tergantung higa mahiga, nang apa hati kita aja nah nyaman tuh. Membuat 100.000 di rumah Ukraina lawan Rusia perang ya lah. Membuat anu 100.000 langsung membuat dia nang bini tukar kena gas. Gas habis jar. Mendengar kisah sadakah membuat dasar harus habang duit. Mana gasnya abahnya aja. Mana tadi jar di masigit guru kisah sadakah. Ya ulun buat ayu umanya ai. Makani anak mul aja. Tuh nah kompor kada benyala aja. Oh, kada pintar ini aja sambatnya macam-macam apalagi kan. Alurus alan pada Rusia lagi itu Israel sudah perang lagi sudah itu kita saat apa kita nang kawa 10.000 kah 5.000 kah niatakan handak sehat gitu nah. Amun nang sudah garing jua pang ya takdir ngarannya. Yang penting ada usaha sudah. Takdir mubram ngarannya itu nang kada kawa diubah jua sudah. Cuma sia-sia lah kita tuh lah kada. Kada sia-sia kada sadakah ini kita gasan kita munnya kada kita marasai jua tuh. Baju ulun si anu tuh pang haji si anu tuh pang ibu si anu tuh pang panyadakah aja garing tarus ja. Itu simpanannya banyak banar di akhirat kena. Simpanannya banyak banar kenanya. Mungkin jadi gitu biar sudah. Artinya kada kelihatan efek samping basadakah tuh kada kelihatan waktu hidup. Oh, sudah jua sudah tahun tadi aja kayak ini aja, kayak ini aja. Itu jangan kayak itu kita aman aja pun kita tuh aman aja sudah disimpan akan Tuhan aja sudah. Bisa gasan kita langsung tarasai. Amun kada jua gasan kita jua tapi di akhirat. Dua, atau gasan anak kita kena. Nya kadang-kadang tuh lah Tuhan tuh ada nang anaknya sembahyang biasa aja. Anaknya nang wajib kan bilang sembahyang Jumat bilang sebulan sekali aja. Cuma sugih banar orangnya. Basadakah apa? Kada jua. Oh, sakalinya abah mamanya bahari itu nah panyadakah. Jadi mamanya berdoa, "Ya Allah, mudahan anakku sehat, mudahan anakku bahagia, mudahan anakku sugih aja, mudahan ini, ini, ini aja." Dikabulakan Tuhan, berkat sidin baik tadi itu. Jadi bahagianya anak, suksesnya anak tadi itu bukan, "Napa aja aku aja anaknya sembahyang kada, aku aja bujurnya kada sembahyang, bujurnya aku, tapi aku sugih aja." Itu bukan karena inya kada. Ampun abahnya bahari itu nah, ampun mamanya panyadakah banar, mamanya paasian banar lawan Tuhan, abahnya paasian banar, abahnya kada tarasai. Nyamannya, nyamannya harta nih, nyamannya bahagia nih, anak sakalinya dapat. Nah, itu ada jua nang kaya itu. Jadi kita jangan nang kada sia-sia aku jar. Kadada sia-sia tuh, kadada. Dapat haja kita. Nah, itu jadi mun nang ya tadi aku jua sudah basadakah gagaringan ai masih aja. Nah, insya Allah kaina pian di akhirat nyaman. Mun mati itulah banyak banar simpanan. Sudahnya diampuni Allah dosa garing, tambah lagi pulang simpanan banyak. Wah, sudah. Penting lagi kan. Maka tujuh nang dipandirakan. Tiga gan ya kalo. Kena pulang ya lah. Kena pulang wassalis nang terakhir. Nah, ya si garap mata sudah. Nang terajak anu tuh taqabbalallahu minkum ya makanan ya. Amun di kampung rajin tuh leh. Taqabbalallahu minkum nang mangantuk yang sigar, ampih acara sudah. Soalnya ja tuan rumah manakip guru aja, guringan pulang. Jadi wassalis annaha sarat harisuka. Nang katiga kalabihan orang bersedekah itu jar nang Syekh Abu Bakar Al-Usfuri inilah, jadilah dia menjadi haris. Haris, haris itu bahasa kitanya penjaga angkau. Jadi satpam kita, jadi ajudan, jadi napa ngarannya nang paspampres jaka urang anu tu lah. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, dalilnya mana? Hassinu amwalakum bis sadaqati. Hassinu, bentengilah harta kamu itu dengan sedekah. Hah? Membentengi supaya aman, supaya aman. Nah, jadi ya kita masing-masing aja tuh berpikir tuh artinya, nah, mun handak nyaman, mun handak aman, nah, bersedekah. Ya lah. Nah, jadi tapi ya tadi tuh bang artinya nang jangan jua justru anu tuh jadi kamalingan tahu lah jadi itu malar sidin ya. Itu gasan kita ilmu nih kada gasan urang ya lah. Jadi kita nang manyampaiakan ini artinya mudah-mudahan kau tegawin lah. Hassinu, bentengilah olehmu akan harta kamu itu dengan sadakah. Jadi kita lalu alhamdulillah terjaga aman kita. Kendaraan ada, rumah ada, ini ada, ini ada, barataan aman. Kada ditarik urang ya lah, kada diambil urang nih. Ma halaka malun fi barrin au bahrin illa biman'is sadaqah. Tidaklah binasa ujar Nabi kita harta nang di laut dan nang di darat kecuali urang tu pamalar. Kecuali urang tu kada basadakah. Ada hadis lain, kecuali urang tu kada bajakat. Amunnya mau haja bazakat, munnya mau haja basadakah, munnya kada pamalar, aman aja nya. Terjaga kadang-kadang sampai anaknya, sampai cucunya, sampai buyutnya tarasai hartanya tadi tuh. Tapi mun pamalar, abahnya baikan banar. Ya Allah, mamanya baikan banar, sama dua laki bini sehati. Bila nang laki basadakah, nang bini manambahi. Bila nang bini basadakah, nang laki kurang mamanya ai ngitu, tambahi lagi jar. Pindah, matian berdua tadi. Pindah anaknya, dikit rajin abahnya sapi ya kalo. Abah meninggal abahnya mamanya tadi, anu paman ai, pian apa nih, ini maulitan di masigit napa nih? Arwah abah pian bahari sapi pang seikung. Entalu gan ja 20 biji cukup aja. Entalu ada kalo aja. Ayo, kada jadi lagi sudah. Pamalar anaknya sudah kada kaya abahnya lagi. Ngantuk. Padahal kita tarasai banar, tarasai berkat abah kita murahan, berkat mama kita murahan, tarasai nyamannya, dimuliakan urang, dihargai urang. Urang tuh anak si anu aja, masya, dapat penghormatan jua kita. Tuh anak arwah tuh anu, anu abahnya anu tuh bahari bersedekah banar tuh ya. Dapat kemuliaan sudah. Imbah meninggal kuitan kita, ampih sudah mawarisi kebaikannya. Harau pamalar banar, nang sudah dibariakan diambilnya kadang-kadang tuh. Namun Tuhan sarik, Tuhan ini sarik karena mamanya abahnya nih nah, dalam kubur nih, jar ulama kita telah dalam kubur nih, napa ya, kada bisa menggunakan harta kuitannya tadi tuh. Dah, ya Allah, bakar haja rumah ulun tuh sudah, hancurakan haja harta ulun tuh sudah. Ada lawas gudang kebakaran, rumah kebakaran, sampai nang piring papanci kan hancur. Kada ada lagi tasisa harta abah mamanya. Tiwas anaknya pamalar. Kan kadang-kadang kaya itu kita tuh, ada nang sebagian nang kaya itu. Jadi jua urang kada kaya abahnya bahari pang, ya kada kaya mamanya bahari. Abahnya ini banar, anaknya habis. Kada ada warisan itu lagi sudah. Ada bajualan wara, tetot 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 ya. Majurang pada abahnya tuh sugihan bahari aja. Padahal nyaman banar inya tuh. Cuma am anak ini pamalar banar sudah. Nah, jadi makanya kita tuh ya tadi supaya nang kita tuh hati ini terbuka pian bersedekah tuh di antaranya katuju duduk di majelis ilmu. Katuju duduk menang pengajiannya, Tuhan membuka hati itu kena. Kada kawa manusia nih, pian Pak Haji bersedekah, pian Bu ai bersedekah. Saya aku aja sidin. Tapi kalau Tuhan membuka, tabuka. Tuhan membuka, tabuka. Cuma kadada pang langsung tabuka tuh kadada. Ada sabab duduk di majelis ilmu, mengharap keberkahan Allah Ta'ala, berharap berkah maulid, mengharap berkah majelis, sehingga diberi Tuhan. Nah, kayak kita nih malam ini, insya Allah nih lah, malam ini di tuh majelis At-Tanwir barataan nih sakumplikan ya lo diundang barataan sakumplikan nih lakian binian umum. Jadi malam ini acara pertama peresmian. Nah, peresmian majelis di situ. Yang kedua apa ngarannya salajur mana haulan sesaman baisa insya Allah. Jadi nang mana tasungsung dapat nasi, bilanya lambat dapat banyu aja lagi. Jangan munting intunya, munting handak dapat niatnya tadi itu. Nah, jadi selanjutnya beundangan barataan, tampulu ingat. Jadi malam ini malam Sabtu kita barataan diharap hadir ke majelis At-Tanwir lil Ummah yang dipimpin oleh Al Habib Muhammad Ali Hiye, tapi itu majelis kita barataan, lain majelis sidin, aku jadi lain, lain barataan kita aja sidin, sama-sama memikirakan. Mudah-mudahan kawa barataan supaya terbuka hati barataan untuk ilmunya, ilmunya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin ya rabbal alamin. Inilah di antara kita sampaikan, mudah-mudahan ada manfaat, ada barakah, dan mudah-mudahan hidup kita diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, selamat barataan dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Istawu sufufakum. Yang isyraq dua rakaat.